Oye, suele tener la de jefa de demorar, ¿no? Una mujer así, con las ideas claras, ¿eh? Atractiva y con chispa, ¿sí o no? ¿Qué te importa a ti tanto, Beatriz? Vamos a ver, explícame. Tranqui, chaval, no te pongas a la defensiva. Me pongo como me da la gana y no me llames chaval. ¿Qué pasa, tío? ¿Tienes algún problema conmigo o qué? ¿Tienes tú un problema conmigo? No sé, dímelo tú. Porque ayer en el pan me echaste una miradita con todo el buen rollo mientras hablaba con ella. Y ahora mírate, te pones en plan borde en cuanto la ha nombrado. No me fío de ti. A ti lo que te pica es que yo tengamos tan buen rollo. ¿Qué pasa? Estás coladito por ella, ¿no? Eres tonto. Es mi amiga y me preocupo por ella. No quiero que la metas en ningún lío. ¿Vale? Sabrás tú, chaval. No me llames más chaval. No me llames más chaval. Y tú a mí no me la pegas. Sé que te estás acercando a ella por interés y que la quieres meter en una mierda de las tuyas. No la quiero meter en ninguna mierda de nada. De todas formas, Bea no tiene un pelo de tonta. Estoy seguro que ya sabe que estás pilladito por ella. Venga, chaval. ¿Cuánto hace que no echas un buen polvo? Guau. Wow. No os puede preguntar más. Lo ha hecho. Lo ha hecho. ¿Eres un poquito mayorcito ya para ir tirando la caña de esta manera? Aquel que mantiene la habilidad de ver la belleza a su alrededor nunca se hace mayor. Franz Kafka. Okay. Yo tengo la habilidad de ver que eres la tía más sexy de este bar. Espera, un momento. Dame al menos la oportunidad de explicarte por qué soy tan directo. ¿Es necesario esto? Sí. Porque te vas a sentir viva. Imagino que no te importará, ¿no? Si me la llevo conmigo. Por favor, llévatela. Hola, Carol. Sí, así no me voy yo. ¿Te gusta el surf? No. ¿Que no te gusta el surf? Eso no te lo crees ni tú. Yo te enseñaré a surfear. Después te voy a llevar a una calita y vamos a cenar pulpo. Un pulpo que lo pesca Jaume cada mañana, que se despierta a las 6 de la mañana, ¿vale? Que está ahí de toda la vida en el pueblo, ¿vale? Que vas a flipar. Mira, mis padres tienen una casa a 15 pasos de la playa. Te la quiero enseñar. Bueno, espero que de verdad me encantaría. Es darte placer. Me voy a dedicar con... Perdona, Carol, es que a veces tienes que tirarte de la moto. No hay cucharas limpias, a la variedad. ¿Qué? Compartimos. Da igual. ¿Qué haces? Wow. Sabes que está Andrea durmiendo aquí, ¿no? Ups. ¿Quieres helado o no? Sí. Bueno, pues... Look, whatever, okay? It's time to grow up. Anna, and this is what I'm doing now, and if you had a problem with it, I wish you would have said something earlier, because now I already signed on the goddamn dotted line, and guess what? I have to go, you know? You had a dream, and you're sticking this is to it. This is the dream. This is the fucking dream. This is not your dream. Yeah, guys like me, all right, that go their whole lives trying to perform in theaters that nobody gives a shit about, okay? And finally doing something that people enjoy. What is wrong with it? Me parece bien, no hablemos de trabajo. Además, he venido aquí no es por curro. Solo he venido a visitar a una buena amiga con la que me he reencontrado después de mucho tiempo y... Ella no sé si lo sabe, pero siempre ocupa un lugar importante en mi corazón. ¡Oh, Sete, qué bonito! Tío, supéralo, que hace 1000 años que nos enrollamos. Sí, sí, tú lo que quieras, pero estoy seguro de que te sigo molando. No. ¿Y un poquito? Mira, no te voy a decir lo que pienso, porque te voy a hacer pupa y vas a llorar. ¡Guau! Wow. ¡Guau! Wow. ¿Se le pasará? ¡Epa! ¡Va! ¡Oh! Oh, ¿qué pasa? Pablo, tío. Toma, ¿qué? ¿Qué haces, tío? ¿Qué pasa? ¿Qué? Toma, tranqui. Aquí, fuma. ¿Qué ha pasado?